Nggak usah banyak bicara, biar mereka meremehkan. Kamu nggak perlu validasi, kamu cuma perlu bukti. Diam, fokus, kerja. Sukses itu nggak harus ribut. Dalam dunia yang penuh kebisingan, kadang diam adalah senjata terkuat. Biarkan ketenanganmu menjadi kekuatan yang menggerakkan. Orang yang paling bising seringkali nggak jalan. Tapi kamu beda. Kamu bergerak, diam-diam. Fokus pada tujuanmu, kerjakan dengan sepenuh hati. Setiap langkah kecil yang kamu ambil mendekatkanmu pada impian. Biarkan hasil yang ngomong. Ketika orang lain sibuk berbicara, kamu sibuk bekerja. Hasil kerja kerasmu akan menjadi bukti nyata dari dedikasi dan ketekunanmu. Kamu adalah pejuang yang tenang. Di balik layar kamu bekerja keras, tanpa perlu sorotan. Ketika saatnya tiba, kesuksesanmu akan bersinar terang. Tapi kamu tetap tenang, karena kamu tahu, perjalanan ini adalah tentang pembuktian diri, bukan sekadar pengakuan.